Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕцис сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг. Парламенты депутаттӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг семинарты хайад исынц нӕ республикӕйы журналисттӕ дӕр. Нӕ фидынц рӕстӕгыл сӕ фиддонтӕ, цы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты, ахӕм амалиуӕггӕнджыты ныхмӕ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ хъуамӕ ӕххӕст цӕуой хи бахъахъхъӕныны ӕппӕт домӕнтӕ. Уый нысанӕн ӕхгӕд ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕттӕ. Бар нӕй массон мадзӕлттӕ уадзынӕн дӕр, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ бирӕтӕ уӕддӕр аразынц чындзӕхсӕвтӕ. Ацы хъуыддаг ӕхсӕнады ӕвзӕрын кӕны нӕразыдзинад. Уӕдӕ дуканиты ӕмӕ ӕндӕр хӕлцадон объектты та куыд ӕххӕст цӕуынц домӕнтӕ? Фарс рафӕлгъауыны нысанӕн санитарон службӕты кусджытӕ ауагътой рейдон мадзӕлттӕ, семӕ уыд нӕ къорд дӕр. Коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ оперативон штабы барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр ӕххӕст цӕуынц. Фыццӕгӕм ноябрмӕ иууылдӕр сӕхгӕдтой ахуыргӕнӕн ӕмӕ спортивон секцитӕ, афтӕ ма бар нӕй чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр массон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Дуканитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕлцадон объекттӕн та архайынц санитарон нормӕтӕ. Абон санитарон-эпидемиологон уагдоны кусджытӕ азылдысты горӕты ахӕм уагдӕттыл. Для посетителей у вас должен быть вот здесь столик или стоять, где должны быть маски для посетителей и средства. Ага. И социальная дистанция. То есть хором покупатели должны заходить. Домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц иууыл егъаудӕр дуканиты, стырдӕр хъусдард здӕхт цӕуы гигиенӕйы нормативтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, цӕмӕй ӕппӕт ацы архайдтӕн фӕстиуӕг уа, уый тыххӕй хъуамӕ бӕрнон ахаст ӕвдисой ӕлхӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Проверки объектов торговли проводятся с целью снижения распространения новой коронавирусной инфекции. Во всех местах объектов торговли соблюдается дезинфекционный и масочный режим, также социальное дистанцирование. Подобные проверки будут проводиться до тех пор, пока не будут сняты ограничительные мероприятия. Горӕты объектыл куы азылдысты, уӕд рабӕрӕг чысыл фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ санитарон службӕйы кусджытӕ бынаты саразынц акт ӕмӕ протокол ӕмӕ сӕ арвитынц тӕрхондонмӕ. Ивартӕ та сты алыгъуызон, сӕ иуӕй-иутӕ хизынц 500 000 сомы онг. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъдабон. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр хынцгӕ низмӕ апарахат кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы территорийыл фыццӕгӕм ноябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ уыдзысты улӕфты бонтӕ. Ахӕм барамындыл абон йӕ къух бафыста президент Бибылты Анатолий. Ӕнӕкусгӕ бонты бюджетон сферӕйы кусджыты куыстмызд урӕд не рцӕудзӕн. Дон фӕндзӕм октябры нӕ республикӕйы закондӕттӕг органы депутаттӕн фӕцис сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг ӕмӕ ныр ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн радон сесси ӕппӕт карантинон нормӕтӕ хынцгӕйӕ. Вчера начался значит, рабочий период у депутатского корпуса 25 числа. Парламент возобновил свою работу. И у нас ожидаются сейчас с правительства поправки в бюджет касаемо выплат, которые производятся медикам, госслужащим, бюджетникам. Вот эти поправки, как только поступят в парламент, в течение 10 дней комитет по бюджету проработает данные вопросы и будут выноситься эти поправки на сессию парламента после обсуждения в комитете и президиуме парламента. Также у нас в парламенте еще несколько ряд законопроектов, которые тоже должны обсудиться в рамках комитетов и выноситься на сессию. Все эти законопроекты, они направлены в соответствующие комитеты. Работа по данным законопроектам идет. И я думаю, что в ближайшее время, как только поступят у нас вот эти поправки в бюджет республики, мы созовем сессию парламента и обсудим и будем принимать вот и те законы, которые прислали, в том числе и поправки в бюджет. Тренингтӕ, семинартӕ ӕмӕ мастер-класстӕ, массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн Санкт-Петербурджы уагъд цӕуынц семинартӕ. Уыдонӕн ма фадат ис ӕппӕт ӕндӕр бӕстӕты сӕ коллегӕтимӕ базонгӕ уӕвынӕн дӕр. Семинартӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы журналисттӕ дӕр. Нӕ республикӕйы журналисттӕй цалдӕр фӕхуыдтой Санкт-Петербурджы семинартӕм. Уыдон уым хайад исынц уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг ӕмӕ фыссӕг фӕсарӕйнаг журналисттӕн тренингты. Занятия проводят преподаватели вузов Российской Федерации. Это известные журналисты разных средств массовой информации Российской Федерации, ведущие специалисты РАНХИКС. Журналисттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ахуырты программӕ. Уадзы сӕ тренингтӕ, семинартӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Помимо теоретических занятий проводятся также мастер-классы, творческие встречи с интересными людьми, профессорами, специалистами. Программа очень насыщенная и интересная. Курсытӕ фыццаджыдӕр ахъаз сты, цӕмӕй журналисттӕ сӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕной. Уымӕй дарддӕр ма сын фадат ис ӕндӕр бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ базонгӕйӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн. Тренингты хайад исын журналисттӕ алы бӕстӕтӕй, уыдон нымӕцы Турчы, Азербайджаны, Донецк ӕмӕ Луганскы республикӕты дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ. Я представляю Азербайджан, но сама я из Кыргызстана. Сегодня второй день конференции, мне безумно нравится, все очень интересно, плодотворно. И я думаю, что это очень классная возможность для нас всех, чтобы что-то узнать новое. Тренингты организатор уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг прессӕ ӕппӕтдунеон ассоциаци ӕмӕ куы фӕуой, уӕд йӕ архайджытӕн ратдзысты сертификаттӕ сӕ квалификаци кӕй фӕбӕрзонддӕр кодтой, уый нысанӕн. Коцты Зӕринӕ, Джиоты Мадинӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фиддонтӕ рӕстӕгыл чи нӕ фиды, уыдон рабӕрӕг кӕнын. Уый нысанӕн энергоресурсы кусджытӕ абон азылдысты коммерцион объектыл ӕмӕ бафӕдзӕхстой амалиуӕггӕнджыты, сӕ ныхмӕ ист кӕй цӕудзысты санкцитӕ. Рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы кусджытӕ абон ауагътой рейдтӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыцы коммерцион объектты. Бирӕтӕн дзы алыг кодтой сӕ рухсы хӕххытӕ. Бирӕ малиаггӕнджытӕ бынаты цӕттӕ уыдысты сӕ фиддонтӕ бафидынмӕ. Фӕлӕ дзы уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕн Энергоресурсы кусджыты фенд бынтон ӕхсызгон нӕ уыд. Ахӕм санкцитӕ энергетиктӕ райсынц, йӕ фиддонтӕ афоныл чи нӕ фиды, уыдонмӕ. Абон рацыдыстӕм вишкӕйӕ, хицӕн кӕнӕм коммерцийӕ, хӕстӕ кӕмӕндӕриддӕр иу хицӕн кӕныстӕм ноджыдӕр дарддӕр. Курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ дарддӕр дӕр фидой сӕ хӕстӕ. Магазинтыл зилджыстӕм дарддӕр дӕр, магазинтӕн и бирӕ хӕстӕ, ӕмӕ сӕ бафидӕд. Фиддонтӕ афоныл фидын йӕ хӕс у алы цӕрӕгӕн дӕр. Цалдӕр мӕйы хӕс чи нӕ бафиды, уыдонӕн та ахицӕн кӕнынц сӕ рухсы хахх. Цӕмӕй ахӕм карз мадзӕлттӕ исын ма хъӕуа, уый тыххӕй рӕстӕгыл фидын хъӕуы фиддонтӕ. Черкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Осаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕв 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕв 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд Молнарадон фембӕлдмӕ эфиры.